Langkah rasa kijo patamuan macam ragam yonanta suo untunglah sudah nanjo bagian bah itu nasib kami berdua. Untunglah sudah nanjo bagian bah itu nasib kami berdua. Apa ko sabab jo karanonyo adia nan tinggal jo bundo kandung tapi sah malah kami berdua. Denai di bawah di apa kandungan tapi sah malah kami berdua. Denai di bawah di apa kandungan dah adulai tapi mengadu beliau dijapui dengan kuasa tabanam kasih menanggung rindu untuang iswa patamu di saruko tabanam kasih menanggung rindu untuang iswa batamu di saruko. Langkah rasa kijo patamuan macam ragam yonanta suo untunglah sudah nanjo bagian bah itu nasib kami berdua. Untunglah sudah nanjo bagian bah itu nasib kami berdua. Apa ko sabab jo karanonyo adia nan tinggal jo bundo kandung tapi sah malah kami berdua. Denai di bawah di apa kandungan tapi sah malah kami berdua. Denai di bawah di apa kandungan dah adulai tapi mengadu beliau dijapui dengan kuasa tabanam kasih menanggung rindu untuang iswa